Nyob zoo rau hnub tshiab na, hnub no kuv tus me txiv tsev wb tab tom mus npaj nrhiav ib qho nyuag khoom coj los ua tos niam tij thiab tij laug lawv los sab teb chaws Amelikas los no. Ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab saum cua no, nej raws raws kuv tus me txiv tsev wb mus seb wb ho mus npaj npaj tau li cas rau li cas os. Tam no ces tab tom tsav tsheb tuaj mus rau Xav Vam nawb, pem tab laj Xav Vam os, mus seb yuav mus yuav dab tsi coj los ua tos rau nkawd no. Tam no ces twb tsaus ntuj lawm, pab ib hnub no ces mus ob peb qho hauj lwm thiab ces twb tsaus ntuj lawm. Tam no ces twb tsaus ntuj lawm ces tsis thaij tsis laib tej khoom peb mus yuav ntawd rau nej saib os. No ces twb tawm rau sawv ntxov lawm na, no na, 4 moos na, tam no 4 moos ces peb twb sawv los npaj rauv taws li no na. Peb twb sawv los npaj rauv taws li no, nej saib seb peb yuav muab dab tsi los pib ua ntej na. No ces tab tom kom tus me tub no los tws cov taub no, tsuav cov taub no hau ob lub lauj kaub no, hau taub ib lub, rau dej ib lub, yog npaj hlab tus me nyuam npua. Peb lub neej ces tseem nyob toj siab nawb, tseem nyob toj siab tej khoom ub no tseem txawb pawg lug li no, peb lub neej nyob toj toj siab nawb. Lawv los yeej tsaug zog yam yus, yus los tsaug zog yam lawv. Phais npua pom npua tag ces tab tom muab suam li no, tab tom npaj suam li no ces yuav muab coj los ci na, muab suam no ces muab las ntsev rau ces muab coj los ci tos niam tij thiab tij laug lawv. Twb muab nws nrhab tau zoo zoo nkauj ntawd ces kom pab hluas no tab tom los mus npaj cov txuj lom yuav muab coj los pleev rau nws na, yuav muab coj mus ci na. No ces tij laug thiab niam tij thiab tub thiab nyab lawv los lauj. Lawv los txog ntua ntawm tsev lauj, zoo siab tshaj, zoo siab tshaj plaws. Tij laug yog tus no, niam tij yog tus no. Ho tus lawv qab no, hnav tsho dawb no ces yog tus tub na, tub Vam Yeej os. Ob tug no no ces yog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob teb chaws no, nyob pem Xav Vam pem thiab os, es nrog niam tij thiab tij laug lawv los. Kuv ntsia lawv nyob teb chaws vam vam meej xwb, lawv los txog peb teb peb chaw, txog peb tej vaj tej tsev phem phem li no mas ntxim zoo nkaus lawv tsis paub nyob li. Kuv ntsia lub caij no ces tab tom no no heev na, peb lub no Xeev Khuam no na, no heev. Yeej tsis xav mus nkag hauv tsev na, xav nyob nraum qhov kub kub tshav no xwb tig zov. Tab tom nqa tog tuaj yais rau lawv zaum ziab tshav ntuj lawm. No no ces lawv tsis kam mus hauv tsev ces lawv yuav ziab tshav nraum no. Yus yog Hmoob nyob toj siab os, yus yog Hmoob nyob toj siab, tseem txom txom nyem os, ces thiaj tsis muaj tsheb mus ev lawv los. Yog yus muaj xws li luag tej ces twb xav tias muaj tsheb ces tsav kiag ib lub nyuam tsheb coj mus ev kiag lawv los es thiaj tsim nyog no, tab sis yus tsis muaj ces, npaj tsis muaj ces lawv los lawv xwb ces lawv twb los tsis laib yus tej vaj tej tsev ces lawv tseem los yuam kev rhuav na. Thaij nej tawm YouTube ntag ho. Ib tsu kom thaij no ib tsu ne. Qab no ces tab tom npaj cov txuj lom no tas zog tas zog rau tus phom nqaij ntawd ci no na. Peb tug zaum ua ke no ces yog lawv pab niam txiv tub na, pab niam tub pab no na. Cab mus pem no, cab mus pem os. Pab no ces los los ib zaug puag thaum ib nyuam qhuav pib ua laib ib lub tsev no na. Ces los los ib zaug no ces lawv twb rov qab mus tau 11 xyoos rau xyoo no na, ces lawv mam li rov qab los. Mam rov qab los twb tau ntev mas no lawv rov qab los txog yus lub vaj lub tsev tseem zoo li qub os. Lam thaij thaij tso rau hauv no tau saib os. Lawv yog Hmoob Meskas, lawv los pom peb tej vaj tej tsev tej chaw no ntshe lawv yuav tsis paub nyob kiag li kuv ntsia os. Cas lawv yuav tau, thaum yus yuav tau yus lub ntawd nrov zoo kawg thiab, tab sis dab laug yuav tau dab laug loj rau los txog ces kuv lub ci tsis nrov lawm. Phob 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 ib hnub no nkaus li os. Yog lub muaj ib lub tub no muaj ob lub doj. Kuv lub ces muaj ib lub doj xwb ces kuv lub ci swb ces cia li tsis tau noj tshais peb cov hauv tsev. No ces tab tom npaj yuav khi tes na. Tam no ces lawv tab tom nqa tus npua los lauj, nqa tus npua coj los tso rau saum rooj no. Nqa tus npua siav ces yog hu lawv sawv daws los zaum, los zaum yuav saib ko taw qaib, taub hau qaib no na. Wb npaj tau ib tug npua no los ci rau lawv noj thiab. Wb npaj tau ob khub qaib, ib khub los hu niam tij thiab tij laug nkawd plig, ib khub hu tus tub thiab tus nyab nkawd plig no na. Twb tsis muaj ib lub zoo tag. Txom txom nyem os, txom txom nyem ces npaj tau li no xwb ces twb heev tshaj plaws ntawm yus ib niam txiv lub peev xwm lawm na. Nej yeej paub tias nej ntsia tej vaj tej tsev no xwb ces nej yeej paub tias zoo li cas rau li cas os. Nej pom no los nej txhob sau ntawv phem rau wb thiab. Nej txhob xav li cas na, vim rau qhov tias yus lub neej ces tsuas kawg li no lawm xwb os. Txawm zoo li cas los sawv daws sib caum sib saib mus, txhob xav li cas rau wb, txhob sau ntawv phem rau wb nawb. Lub siab xav, lub siab ntshaw ces yeej xav tias ua kom loj tshaj qhov no thiaj li tsim nyog no, tab sis mas nej ntsia wb xwb ces nej yeej paub tias zoo li cas rau li cas os. Tsoom me phooj ywg, lub siab xav mas yus xav kom ua loj tshaj qhov no, tab sis yus ua tsis tau li ces npaj laib li cas los peb lam saib li ntawd na, lam saib li ntawd tso. Nej txhob xav li cas rau peb os. Tus no ces yog kuv yawm txiv na, tus no yog kuv yawm txiv os, kuv yawm txiv los mus cheb plig na, los mus cheb plig, los mus txhawb plig rau tij laug thiab niam tij thiab tub thiab nyab lawm na. Tus no yog kuv txiv os, kuv txiv yug kuv na. Tus no na, tab tom mus cheb plig, txhawb plig na qhov no na. Tus no ces yog kuv txiv os, kuv txiv yug kuv os, tus tab tom mus cheb plig no ces yog khi hlua no ces yog kuv txiv na. teb chaws Amelikas los mas dev kom muaj laj pab los mus kom, kuv muaj laj pab los mus los, muaj laj pab los kom tsis muaj ntxhais, tsis muaj, muaj laj pab los nab tsis daws tes taub pab tsis nab tsis taw. Mas tsev kom nyob twg nyob los ua ntej, mus laj pab los mus taub pab mus tsev. Xyov nim no kuv yog kev txwj kev laug vab txhawb no kuv tsis txhawb mob tsis txhawb ntshav tsis txhawb lus. Kuv txhawb no kuv yuav txhawb nws tus niam, kuv txhawb nws tus txiv, kuv txhawb nws tus txiv, txhawb nws tus txiv, rov qab los rau kuv tub kuv nyab mas ua lub neej tsev kom tuaj sim tsheb tuaj teb mus tam sim no tsev kom nyob ua luag twg tsev kom nyob ua luag los, mus laj pab los mus kom tau pab mus kom mas tsev kom mus laj pab los tsev kom tsis tshav mob. Tam sim mas xav qab mus rau teb chaws Amelikas mas mus khwv yam twg kom tau yam twg ntag lauj, xav ua dab tsi los kom tau yam twg ntag, lub siab xav tau yam twg los kom tau yam twg ntag. No ces tsaws ob lub phaj no rau lawv tuav ces yog khi tes. No ces tab tom npaj tsaws ob lub no rau lawv tuav ces yog khi lawv tes. Tsoom me phooj ywg, nej raws raws saib seb thaum pib zoo li cas, thaum xaus ho yuav zoo li cas os. Lawv los txog yus lub vaj lub tsev ib zaug es yus twb ua tsis tau tsim nyog li yus lub siab nyiam yus lub siab ntshaw no, ces yus rov qab tu tu siab rau yus tus kheej os. No ces tab tom los mus khi tes, tab tom los mus khi tes os ib tsoom me phooj ywg. Yus txom nyem os, yus txom nyem ces yus tu tu siab rau yus tus kheej hais tias lawv los deb deb los txog ib zaug ntawm yus lub vaj lub tsev los yus twb npaj tsis laib kom tsim nyog li yus lub siab xav no, npaj tau me me no xwb es yus nim tu tu siab, yus nim tu tu siab hais tias yeej tsis tsim nyog qhov lawv los deb deb los saib wb ib niam txiv no. Lub siab xav lub siab ntshaw ces xav kom loj tshaj qhov no thiaj zoo yus lub siab no, tab sis yus tsuas pam tau li no xwb, tu tu lus yus lub siab, yus xav tias yeej tsis tsim nyog lawv los deb deb los saib yus no lawm. Tuav nco ntsoov tias tib tug, tab sis mas ua dab qhuav, tsis muaj txiv sub. Zoo no ntov mas ntov kom mus tiag tiag li os. Cov no mas ntov nws tsis rov los ne, teb chaws Nplog ne. Lub no mas ntov mas mus tiag tiag lawm. Vauv mas vauv tus muaj hwj chim na. Tsam no ces lawv txhawb plis nyiaj plis kub rau lawv pab niam txiv tub os. Tsam no ces lawv tab tom xa plig rau niam tij tij laug thiab tus tub nyab nyab lawm. Saib yog nqa mus hauv txaj twg los nqa dab tsi. Ua li no na, kuj yog tham li no thiab hnub no kuj yog zoo siab kawg nkaus muaj cov niam cov txiv tag nrho sawv daws na. Los qhov loj twb yog muaj Tsam no ces kuv tus me txiv tsev tab tom los pab kaj rau cov niam cov txiv, tij niam tij lawm. Muaj txiv thiab kuj muaj wb zoo siab na hnub no. Yog muab tus npua ntawd ua lawv ntiag tug, lawv seb lawv tso cai kom noj li cas rau li cas. Ces lawv qhia los ces peb mam li nqa coj mus ua coj los rau lawv sawv daws noj no na. Tus muaj muaj ces yog luag tus, tus tsis muaj yog tus tus, ces hnub no neb los txog nqaij tau li cas ces peb noj li ntawd, nej txhob sim. Ces neb tias peb noj li cas lauj ces neb muab es peb noj li ntawd. Hnub no zoo siab txawm cai rau nej, tus nej na. Noj li ntawd ces zoo siab ib yam li tub tub nyab nyab nkawd ob tug ua tub nyom nkawd kuj npaj tau ib tug me tsiaj los yog tias ob khoob me qaib los ib tug me tsiaj, tab sis qhov no ho muab muag rau, ho muab tso rau tub Tsav Txawv thiab los yog tub Vam Yeej nkawd ob tug ua tub thiab. Ces lub hauv pas npias no tshab plaws nkawd muaj dab tsi los no noj mov los wb yeej hais kom no tib si ces muaj dab tsi los lawv ob tug lawv tham ib los peb na. Muaj dab tsi lawv mam haus, zoo siab tag nrho sawv daws na. Tab tom los nqa tus npua coj mus tsuav na, coj mus tsuav coj los tso saum rooj ces lawv yuav noj. Lawv twb noj tag lawm lauj, lawv noj tag lawm ces lawv twb sawv zom zaws pais lawm. Twb tawm zom zaws tuaj nraum, sab nraum no yog npaj mus lwm lub tsev thiab os. Ces peb sib ntsib no xwb nawb. Peb sib ntsib no xwb, lwm niaj lwm zaus peb mam li rov qab sib ntsib dua tsoom me phooj ywg saum huab saum cua. Txawm thaij tau hais tau tsis zoo los thov zam lub txim pub nawb. Sib ntsib dua os, nyob zoo nej os.